11. Homère, le malheur des femmes. Fille du pape Urbain X et de la princesse de Palestrine, la vieille déroule son histoire sous le monde superlatif. Palais, robes, talent, grâce, tout surpasse en beauté l'univers de référence de Candide et Cunégonde. Le château de Tendertronckh, l'avenir s'annonce radieux, porté par un mariage prévu avec le prince souverain de Mascarara. À cette perspective idyllique répond une chute brutale, le fiancé meurt, un corsaire attaque et il est capturé avec sa mère. L'arrivée au Maroc assombrit davantage encore le tableau. Les combattants s'opposent en se disputant le butin, entraînant la mort de la princesse et de tous les prisonniers, à l'exception de la vieille, laissée pour morte. Nous, non seulement la fidélité aux prières ne prémunit pas contre les pires horreurs, mais le récit souligne encore l'injustice et le malheur que subissent les femmes, asservies aux hommes, éloignées des fonctions sociales, volontiers tenues responsables des misères humaines. Ils peinent à exister quelques années avant la Révolution française. Voltaire s'interroge sur la place des femmes dans la société. يعني الحكايه ديال لا فيي دام شنو طرا ليها، شنو وقع ليها، شنو داز عليها، كيفاش كلشي تقتال، كيفاش هي عاشت واحد الظلمات، كيفاش كانوا كيعطي يعني كاين بحال كينتمي ليها اي حاجه طرات خايبه. هادشي كلشي بغى يهضر فيه فولتير على الدور ديال لا فام افون لا ريفولوسيون فرونسيز، يعني كيفاش كانت لا فام ديما كيتنسب ليها اي حاجه خايبه، اي مالوغ طرا، وهي الخدمه ديالها فقط انها تعيش pour le plaisir ولا pour servir les hommes. علاش نقول لك ان الهومو فيلوزوفي كل شابيتر فيه وكل فكره كيحاول يهضر فيها ما كانش كتجي من الفراغ، واخا تبان لك واحد القصه خياليه، ولكن ديما كيناقش فيها واحد الامور اللي هي حديث الساعه، وعليها قلنا توجور هاد لوفغ هذا يبقى ان رومان داكtualité. Chapitre 12, la vieille poursuit un récit qui propose une vision extrêmement sombre de la nature humaine. Il servit يعني عاشت à la peste الطاعون, est vendu comme esclave وتباعت كعبدة, passe au fil des transactions de Tunis à Tripoli, من تونس لتريبولي في إيطاليا, من الإسكندرية à Smyrne, من l'Alexandrie à Smyrne, de Constantinople à Moscou. Il y prend une fesse en pleine famine, sacrifiée pour satisfaire les soldats turcs. Devenue la servante de Don et Shah, il rencontre alors Cunégonde. Trahison, anthropophagie, suicide sont abordés dans ce péril vers le Nouveau Monde, autant de questions débattues au XVIIIe siècle. L'ironie de la narration favorise la construction d'une distance critique. ديما حنا في ليروني، القصة ديال لا فيي دام كتعاود شنو طرا ليها، شنو داز عليها، تباعت من بلاصة لبلاصة، كيفاش طراو ليها بزاف ديال الحوايج خايبين، وهادشي كامل كما قلنا كيخلي فولتير على لسان كونديد se pose plein de questions par rapport au malheur et toutes choses خايبة طرات في العالم. Chapitre 13, l'histoire de la vieille fait école et le vaisseau avance au fil du récit des voyageurs. القصة مازال كتستمر زعما السفينة كتستمر مع لو ريسي ديال لا دام، كتستمر في الطريق ديالها. Il arrive finalement à Buenos Aires, وصلوا أخيرا الأرجنتين, et il rencontre le gouverneur qui s'empresse de demander Cunégonde de mariage. الحاكم automatiquement demande à Cunégonde باش يتزوجها. La vieille encourage cette dernière à accepter. المرأة المسنة كتقول لك Candide يعني d'accepter l'offre ديال الزواج. déposer monsieur le تزوج يعني غتقول لها déposer monsieur le gouverneur et de faire la fortune de monsieur le capitaine Candide.
يعني تزوجي به وهنا غادي يعطي واحد الصلاحيات للكونديد وغادي يولي قوي faire fortune de monsieur capitaine لأنه ولا كابيتان ديال السفينة. Mais le passé les rattrape et il risque la mort pour avoir tué le grand inquisiteur Candide fuit Cunégonde reste. Leur chemin se sépare pour la deuxième fois. Candide كيهرب وكينيغوند reste ولو chemin ديالهم كيتفرق ثاني مرة. Chapitre 14. Candide est accompagné dans sa fuite par un valet nommé Cacambo. واحد المرافق غادي في الهربة الثانية ديال كانديد غادي واحد المرافق ديالو واحد البيرسوناج غيتزاد سميتو كاكومبو. Il avait été enfant de cœur, sacristain, matelot, moine, facteur, soldat, laquais. Voilà un compagnon de choix pour un candide en pleine évolution. يعني هذا كاكومبو بقوة ما كان enfant de cœur, ماتلو موان فاكتور سولدا لاكي يعني بحال قلتي في ليفولوسيون ديال البيرسوناج ديال كونديد اللي بغى يدير فولتير. يعني هذا ان كومبانيون دو شوا بحال قلتي هذا واحد المرافق مزيان اللي غادي ينفع كونديد في ليفولوسيون ديالو في التقدم ديالو. اوم داكسيون بلان دالون يعني رجل ماشي غير ديال الهضره بحال عقلتو على واحد السي بونغلوس كيبقى على الاخر غير بالهضره. لا هذا إلاكت يعني كيخدم كيدير الحاجة ماشي كيهضر عليها. Il encourage son maître يعني ديما كيشجع لو ماتر ديالو كونديد. Quand on ne passe pas son compte dans un monde, on le trouve dans un autre. زعما ما يبقاش في الحال اللي ما كنديروش في هذا العالم هذا غنديروه في عالم واحد آخر. Au Paraguay, chez les jésuites, Candide reconnaît dans le commandant le frère de Quinigo, le fils du baron, miraculeusement rescapé du massacre du château. غيتلاقى مع خو كينوغوند اللي بطريقة ميراكولوز يعني خارقة غادي تعتق من لو ماساكر ديال لو شاتو. Chapitre 15. Le fils du baron raconte. C'est la troisième fois pour le lecteur. يعني عاودنا بونغلو شنو طرا الشاتو عاودتنا كينيغوند شنو طرا الشاتو دابا لو فخير le fils du baron خو كينيغوند كيعاود لينا على شنو طرا لو شاتو pour une troisième fois. يعني لو ليكتور حنا القارئين on va rencontrer pour une troisième fois شنو طرا في لو شاتو ديال لو شاتو اللي كانت فيه كينيغوند شنو طرا ليه pour une troisième مرة الثالثة غادي نحاولوا نعرفوا شنو طرا بحال اللي قلتو برواية أخرى بلسان آخر بفيرسيون أخرى وبمنظور واحد آخر. L'invasion du château par l'armée bulgare est comment tenu pour mort. Il fut sauvé par un jésuite. Les retrouvailles se déroulent sous les meilleurs auspices, le baron qualifiant Candide de frère et de sauveur. Les relations se dégradent cependant lorsque Candide fait partie de son souhait d'épouser Cunégonde. Fidèle aux valeurs familiales, le baron refuse catégoriquement car Candide n'a pas les quartiers de noblesse requis. Candide tente d'argumenter et de défendre l'attachement de Candide à son égard, mais devant l'obstination du baron, il n'a d'autre choix que de le tuer. Habillés en jésuite, Candide et Cacambo parviennent à s'enfuir. بعد ما تلاقى كانت الامور بيناتهم مزيانه لكن ملي غادي يقول ليه راني بغيت نتزوج كينيغوند هنا بحال نقولوا حنا بالدارجه ديالنا ما غيحملوش يقول لي لا انت ما عندكش لا نوبليس ما عندكش لو دوغري ديال النبلاء ولا شنو مطالب انه يكون في النبلاء. وهنا غادي ديغرادا العلاقه بيناتهم ما عنده حتى شي حل كونديد غير انه حاول يقنعو بالحب اللي بينه وبين اختو اللي هي كينيغوند. الاخر ما عطاش فرصه يعبر على راسو فاضطر الاخر انه يقتلو ولبسو اللباس ديال لي جيزويت وهرب هو وكاكومبو. Chapitre 16. Au pays des Oreillons, image de l'autre. Tout inquiète en terre inconnue, tout particulièrement l'autre, menaçant par son étrangeté, soupçonné de mort barbare, Candide abat deux singes à la poursuite de deux femmes nues.
Il s'agit, semble-t-il, de leurs amants. Candide et Cacambo sont ligotés pendant leur sommeil et vont être mangés par les habitants des lieux, les Oreillons, qui les prennent pour des Jésuites. L'agressivité contre les Jésuites, qui l'ont dépossédé de leur territoire, tombera dès qu'il sera clair que Candide n'est pas jésuite. Ils seront dès lors traités avec tous les égards. Là où jusqu'alors les Européens voyaient des sauvages, le siècle des Lumières veut voir des êtres humains égaux en droit, quelle que soit leur race. Ainsi, aussi, n'est-ce pas sans ironie que Voltaire décrit ici les morts les plus extrêmes fantasmées par les Européens de l'anthropologie à la zoophilie. الازوفولي هو ممارسة الجنس مع الحيوانات. كونديد فاش غيمشي لهاد الدار الجديدة غيلقى واحد الناس دي باغباغ ولا دي سوفاج عايشين بواحد الطريقة سميتو غيلقى واحد يقتل واحد لي دو سانج تابعين واحد لي فام نو عريانين اللي من بعد غي فون سافيغي كو ان هاد لي فام سون لوغ امون يعني بحال اللي كاينوا بينهم واحد العلاقة ديال العشق. وهنا فولتير غيبغي يهضر لينا على الرؤية الأوروبية وكيفاش كتقول العالم خصو يكون مساوي ويهضر على بزاف ديال الحوايج منها l'anthropologie ومنها لا زوفولي. Chapitre 17 L'Eldorado est découverte par Candide et Cacambo au hasard de ce périple en Amérique du Sud. Les expériences douloureuses de Nouveau Monde ont convaincu Cacambo de retourner en Europe, mais les deux protagonistes n'ont d'autre choix que de poursuivre leur route. Ils s'embarquent à l'aventure dans un petit barque en se recommandant à la providence. Le canot finit par se fracasser contre les écueils qui ouvrent la porte des îles de l'Eldorado. C'est probablement le pays où tout va bien, car il faut absolument qu'il n'y ait un dans cet espace. Espère Candide. من بعد غيمشيو كنا خليناهم في الباراغواي في الامريك دي سود. من بعد هما غيحاولوا يهربوا من داكشي اللي فيه بالصدفه غادي يتعرفوا على الالدوغادو يعني كما حنا كتعرفوا في بزاف ديال القصص الخياليه ديما كتكون واحد البلاصه مخفيه في العالم فيها الالدوغادو يعني واحد البلاصه راه حتى في الدين الاسلامي كاينه اللي يجوا عليها وكاينه احاديث. انا ما عرفتش واش احاديث صحيحه ولا لكن احاديث على إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. مثلا هذه انا ما متاكدش يعني شرعا شنو كيتقال فيها يمكن لكم تبحثوا نتوما تعرفوا لكن يعرف ان واحد المدينه كانت يعني من الزمرد وسميتو بحال اللي كنت قريت عليها واحد الحديث ان شي واحد من الصحابه رضي الله عنهم كان جا عند الرسول صلى الله عليه وسلم وقال لي راه لقيتها وصفها ليه ولا شي حاجه بحال هكذا. ما عقلش بالضبط على هذه القضيه وانها كتلقى بالصدفه بحال هكذا تيهضر عليه للدوغادو انه واحد البلاصه اللي دايره ربما بحال إرم ذات العماد يعني فيها شي فيها سميتو كتلقى غير بالصدفه ما عندهاش طريق ليها ولا شي حاجه. وهنا قال كونديد راه واحد الجمله زوينه قال لك ما يمكنش في هذا العالم كامل اللي فيه غير لو ديزاستر وداكشي ما تكونش على الاقل واحد النسمه ديال الهواء واحد البلاصه رطيطه زوينه نلقاو فيها واحد شويه ديال الراحه اللي هي الدوغادو. Chapitre 18 L'Eldorado, Éthiopie et société idéale. Pas de cour de justice, de parlement ni de prison dans ce pays, mais un palais des sciences, des libertés individuelles reconnues avec interdiction pour les habitants de sortir de ce royaume. Candide et Kakambo décident pourtant d'en partir parce que Cunégonde manque à l'un des deux. اللي هو كوندي بطبيعة الحال يعني المدينة هذه ما فيها لا حبس لا برلمان لا محكمة. مدينة زوينة كلشي تيعيش فيها سميتو فيها غير قصر ديال العلوم يعني لا فغي فالور هي لي سيونس لكن غادي يضطروا يمشيو منها لأن كوندي توحش كينيغون. Et que la richesse leur ouvert des perspectives. Une machine est spécialement construite pour les conduire de l'autre côté des montagnes, accompagnée de 100 moutons chargés de vivres, de présents d'or et de pierreries. يعني واحد الحواله يعني خيال معمرين باش ما ياكلوا لي ديامون وبالمال وبزاف ديال الذهب. L'Eldorado tient une place essentielle dans le conte puisqu'il marque le milieu, à la fois point d'aboutissement d'un parcours
et point de départ du voyage de retour, Candide découvre un autre modèle de gouvernement et de bonheur qui se substitue au château initial. Cependant, le lieu, aussi doré soit-il, ne comble pas toutes les attentes. Entre utopie et construction politique, il reste le chemin à parcourir pour créer son propre jardin. La société idéale est un sujet d'interrogation majeur au XVIIIe siècle. طبعا نرجعوا لفولتير اللي هو بلدوغادو كيشوف ان لا سوسيتي ايديال هي شي حاجه، يعني بحال قلتو في القرن 18 الناس ديما كتقلب على لا سوسيتي ايديال، لكن بالنسبه لكونديد هو خصو يرجع اولا لانه باغي يقلب على كوينيغوند، وثاني حاجه لانه هو باغي يدير سون بروبر جاردان يكلتيفي بالطريقه اللي بغا، شوف هو كيفاش بغا ولا شي حاجه اللي صايبه هو، ماشي لا يكون فيها عاله ولا غير يجي يتخشى يعيش فيها وصافي. سيرتو انه كان عنده باش ينطلق انه يمشي يقلب على كينوغوند افيك اون ريشيس، يعني غيبدا حياته كانسان كي ريش ماشي بحال كما كان في الاول. Chapitre 19, le Suriname, l'esclavage. Candide et Kakambo quittent l'Eldorado chargés d'or et de rêves. يعني خرجوا من l'Eldorado وهما محملين بالذهب والأحلام. Mais ils perdent vite leur richesse et doivent renoncer à s'acheter un royaume. فاش خداو دوك الفلوس هما قالوا صافي حنا غنشريو مملكة وغنديروا العالم ديالنا. مي اللي كنقولوا يشريو العالم ديالهم طبعا باش يديروا فيه داكشي اللي بغاو يديروا، يعني الميور موند، ما تكونش حرب، ما تكونش مجاعة، لكن ملي مشات لهم لا ريشيس ديالهم ils ont renoncé à ce voyage, à ce rêve. Au bord du Suriname, la rencontre avec un esclave noir dans un état pitoyable achève de leur enlever leur illusion. On l'a amputé la main droite et la jambe gauche. C'est à ce prix que vous mangez du sucre en Europe. Ce violent réquisitoire contre l'esclavage s'inscrit dans un vaste mouvement d'opinion qui dénonce cette pratique. Il faudra en France attendre 1848 pour que l'esclavage soit définitivement aboli. هنا غادي يتلاقاو مع واحد العبد أسود البشرة مقطوعين ليه يدو ورجليه من خلاف، يعني يد اليمنية ورجل اليسرية، هذاك عقاب ليه لأنه يعني قال لهم لو بخي الا بغيتي تاكل السكر هذا هو لو بخي ديالو في اون اوروب. وهنا كيضرب فولتير على ان فرنسا اون فرانس حتى 1848 عاد ما يبقاش شي حاجه سميتها لاسكلافاج. يعني هنا كيهضر على واحد لي مالور، واحد لو مال من لي مال دي موند اللي هو العبوديه، لاسكلافاج. Chapitre 20, Buenos Aires, mal physique, mal moral. Candide a chargé Kakombo de passer à Buenos Aires pour racheter Kinigon. يعني انه خلاها بوينس ايرس في الارجنتين، خلاها مجوجه بسميتو باش يمشي يشريها هي ولا فيي acheter Candide et la vieille, tandis qu'il se rend directement à Venise. Désespéré par le vol de ses dernières richesses, il décide de mener avec lui l'homme le plus malheureux de la province. Il choisit parmi une foule de prétendants le philosophe Martin. Tandis que le vaisseau vogue vers Bordeaux, les deux compagnons de voyage discutent 15 jours durant, du mal physique et du mal moral. Le combat naval, qui s'achève par le naufrage du bateau pirate qui a volé tous les biens de Candide, alimente leur débat. S'il punit les moralités du capitaine, il engloutit dans le même temps des centaines d'innocents. Ironie de sort, seul un mouton en échappe. En réchappe. هنا كونديت كيتلاقى مع مارتان لو فيلوزوف، كيهضروا بوندون 15 جور على لي مالور مورال اي فيزيك اللي كيزون رونكونطري ولا اللي عرفوا. هنا كيهضر ليه على لو باطو كيفاش مشاو ليه وكيفاش بقى لي غير ان سول موطون دو لا ريشيس اللي جاب للدورادو. لو مال اي بارتو، الشر في كل مكان. Cruauté des hommes, injustice de la religion, désastre naturel, ignorance politique, incohérence politique. يعني ما كاينش تناغم، يعني الافكار ديال لي بوليتيسيان السياسيه ما كايناش انكوهيرونس، ما كاينش واحد الانسجام، شي تيشرق شي تيغرب. La question du mal en étroite relation avec la question de Dieu alimentait toute la réflexion philosophique du XVIIIe siècle. يعني هما في XVIIIe siècle اي réflexion du mal
كتعارض ليهم مع لو ديو، يعني بحال تيقولوا هما لو ديو، يعني الله سبحانه وتعالى شنو الدور ديالو؟ واش هو المسؤول على هذا الشيء ولا واش تيحملوا المسؤوليه؟ ما عرفناش هما الاعتقاد ديالهم كيفاش داير هذيك الوقيته. ماشي ما عرفناش كيفاش داير، راه باين الاعتقاد ديالهم وافكار، يعني تيعتبروا ان لا غوليجيون ماشي عادله، وربما هذا الشيء هو اللي خلى يعني بحال قلتوا البدايه ديال العلمانيه، ان الناس كيبداو يتخلصوا من الدين وكيبداو يديروا احكام اخرى اللي كتبان لهم هي اكثر عدلا من الدين، ولا من اللي غتحبس لا كريوتي دي زوم، يعني الشر ديال لي زوم. لا كريوتي يعني ان بنادم كرويل، ميشون، شرير. هادشي اللي كيعتقد فولتير.